Hünkârım, Edmund Rothschild Efendi geldiler. Nerede kabul buyurursunuz? Tam beklediğimiz gibi. Tasmanın sahibi geldi. Kendisine bahçede bir kahve ikram edelim. Bakalım dünya para baronlarının derdi neymiş? Sarayın girişinde zeytin ağaçları gördüm. Pek seviyorsunuz anlaşılan. Kur'an'da zeytin üzerine yemin edilir. Allah'ın ayetlerini anlamama yardım ediyor. Her ağaç gibi her ağaçtan ziyade mübarektir. Mükemmel. Böylesini içmemiştim. Benimle çalışmak ister misiniz? Teşekkür ederim. Lakin bu kahvelerin bu kadar lezzetli olmasının tek bir sebebi vardır. Nedir o? Hünkârımıza duyduğumuz muhabbet. Kahveyi hünkârımıza yaptığım için bu kadar lezzetlidir. Başka bir şartı yoktur. Yani sizinle çalışamam. Çok para veririm. Mahmut Efendi'nin serveti İngiltere'de birkaç kahve fabrikası satın alır. Bizim tek saadetimiz hünkârımıza hizmettir. Demek bu kadar çok seviyorsunuz. Biz Allah'ı seviyoruz. Çok şükür ki Allah'ı sevenlere de Allah bizi sevdiriyor. Ben müsaadenizi isteyeyim. Bunca yolu bir kahve içmek için mi geldiniz? Hayır. Size dostane bir teklif sunmak için gelmiştim. Ama vazgeçtim. Neymiş o teklif? Tahttan çekilmenizi, size ve ailenize eski başkentiniz olan Konya ve civarında toprak verileceğini söylemek istedim. Niçin bu tekliften vazgeçtiniz? Gördüm ki sizi bu kadar çok seven halk varken teklif ettiğim şeyi savaşmadan yapmak imkansız olacak. Siz Mahmut Efendi'ye dua ediniz. Niçin? Eğer o teklifi yapmış olsaydınız, isminiz unutulana kadar size Konya Ovası'nda çobanlık yaptırırdım. Çok vaktiniz yok Sultan Abdülhamit Hazretleri. Dünya değişiyor ve eski olan her şey yıkılacak. Siz eskinin aynı zamanda sağlamlığının sınandığını unutmayınız.